My name is Amipro the MC, the electricity. Ini Amipro Show257. Remember kugira subscribe, share na comment kugira ngo ubu mbere kuzara kurikirana ibikorwa byose dushira kuri Amipro Show257. Nkuko mubibona imbere za kamera zanyu ndi kumwe n'umwanditsi indirimbo Too Late ari kumwe na B-Face on the floor yitwa Euphraim mambo. Abana fresh kabisa meze neza. Turashima n'ukuri. Iyo ndakubonye canibuka karirimbo kawe Too Late turi kumwe na B-Face on the floor. Tugende gatoyi. Too late. Akaryoshe nigahora mwitama Yarambeshe ufata nk'utabona wabikoze ubibona undutisha bataco bazokumarira iyo bari byo nigirira no kugiye kure yawe nakubona. Let's go, it's too late. Yesu yitwa Euphraim muramuzi ku ndirimbo Too Late ari kumwe na B-Face on the floor. Euphraim ndagusanze mwibarabara nga kuri gahutsi ya mbega uri mubiki. Ndiko nsa nk'uwerekeza nga kwa trick. Ugiye kwa trick gukora ikindi gikorwa? Ndiko ndagitegura. Nyuma ya Too Late Euphraim yaramaze nk'utakara gato, yarameze nk'uzima. Benshi baribaza ibibazo byinshi kuri Euphraim, mbega yari mubiki, kwari ukubura uburyo canke vyagenze gute? Novuga ko kubura uburyo cyane ariko ni n'umwanya urimwo kuko umwanya nico kintu cyambere naho ronka amahera mugabo nturonka umwanya nta kintu nakimwe gishobora gukunda ariko ubwo buryo turacabukeneye nibyaba ngombwa abashaka kudufasha nta kibazo bazotwegere tuzobakira. Uvuze yuko tukibura uburyo, uvuze yuko umwanya utugora, umuntu yifuza kuzana uburyo yobuzana maze tugakora akazi, umuntu aca yiyumvira umwanya kugora gute? Hari ibindi bintu ukora apa y'umuziki? Hari utundi dukorwa nariko ndakora muri iyi minsi ariko novuga ko nitwombuza gukora umuziki kuko ijana n'icyatumye nayimvuze tubundi buryo abantu bafasha uburyo butandukanye, habadufasha nko kumudufasha mu kuduteza imbere, habadufasha mu vyumviro n'abadufasha mu bintu vy'amahera. Abo bose nico gituma mvuga nti nubwo bose ndabwita uburyo ndavuga ati barahawe ikaze. Wakoranye indirimbo na B-Face on the floor, indirimbo novuga neza yuko yagushikanya handi hantu ndetse muranayikorera amasanamu. Kuva ukora indirimbo uri kumwe na B-Face on the floor mu bantu fan base yariyongere canke yagumye iri handi? Novuga ko yariyongeye kuko itiyongera no musi ndibaza ntibyari gukunda ko tubonana. Ariko je twama twabonana. Ndabizi ko musanze mufise umutima w'urukundo ariko urumva ko no musi kintu twatanguye kuganirako yaba yandirimbo Too Late nico gituma mvuga niko hari indi ahandi hantu byashoboye kunshikana. Urakoranye na B-Face on the floor, collab nziza cyane. Hari undi muririmbyi ubona hafi yawe mushobora gukorana collab mu minsi yavubaga Euphraim? Nibaza ko ubu aho bigeze no banza nkasubira nkuko narindi ubwa mbere nkabanza nkikorana mu kugira abantu babone aho mpagaze. Nibyaba ngombwa babonetse sindavuze ngo ndabanse ariko nibaboneka nta kibazo tuzokorana. Igihe wakora Too Late wari ufise support nini cyane y'ama media, wari ufise support nini cyane y'abantu bagufasha cyane cyane abo musanzwe muva hamwe hariya mu Cibitoki ca Rugombo, none umunsi babandi bagufasha muracari kumwe hafi canke nyuma ya Too Late baragiye bagana mu bindi? Je nibaza ko abantu baraciyongera ahubwo bivanye nuko abantu bafise imitima myiza ni benshi. Nizera ko mu bikorwa bikurikira abantu bazovyibonera. Nizera ko mu bikorwa bikurikira abantu bazovyibonera. Umwaka ugiye kurangira vuba turinjira mu kwezi kwa12, ukwezi kurangiza umwaka. Hari gikorwa kirangiza umwaka twokwizera kuri Euphraim? Novuga ko bovyizera bivanye nuko bana n'ahantu mu nsanze nisa nk'uruko ndegereza ahantu bisanzwe bikorerwa. Tucitege ryari? Itariki isuno babwira ariko bakitege vuba. Ubutumwa ku muntu wese arakaragukurikira kuri Amipro Show kugira ngo kurangiza neza. Icambe nonza nkabashimira kanye bafasha ariko aturaba hama ntibagire gura subscribe kuri channel iyi channel nyemo ko murarabako hama mubandanye mudushigikira aho muri hose ibyo mushoboye byose Imana ibandanye bahezagira. Of course twari kumwe na Euphraim mwanditsi indirimbo Too Late ari kumwe na B-Face on the floor. My name is Amipro the MC. Ku ruhande kwa kabiri twari kumwe na CC da Silva no mu bahinyanyuzi beza dufise hano mu gihugu cy'u Burundi. Hasta la vista.